angefangen habe. Ok, bienvenida Yomar, simplemente estaba contando que ayer pues se tuvo que postergar tu participación por el problema del transporte que hay en Bolivia y, y bueno, pues no te he presentado prácticamente. Si quieres lo puedo hacer yo mismo o prefieres presentarte tú misma. Yo solamente he comentado que eres una activista y yo creo que te lo dejo a ti de una vez y así te voy traduciendo, ¿ok? Bueno, pues mucho gusto. Buenos días. Aquí saludos desde La Paz, desde Coroico, desde los Andes, desde el Tahuantinsuyo. Soy Yomar Ferino Lanza. De profesión soy productora audiovisual, licenciada en comunicación audiovisual, pero también tengo estudios en teología y filosofía andina de la Universidad Tahuantinsuyo. Una experiencia muy linda y única, un nuevo modo de pedagogía que planteó Inca Huáscar Choquehuanca, quien fue el que revalorizó y reconstituyó la Huipala. Su tesis está publicada el año 83 y consta de 400 páginas, esa Huipala, ¿no? Era un hombre no vidente, pero aún así hizo muchos aportes en vida, ¿no? Entonces yo tuve la oportunidad de rescatar los saberes ancestrales en esa universidad. Realmente nos juntamos muchas personas interesadas en como reconstituir los saberes de los abuelos y logramos sistematizar muchos de los temas que estaban dispersos o que por fruto de la colonia estaban prohibidos y eran un tabú de hablar, ¿no? Y esa es mi formación básicamente. Ahora actualmente estudio cine. ¿Que te traduzco? Okay. Also die Jomar, sie hat gesagt, als Kommunikatorin kann man sagen, sie hat auch eine Studien mit so Audiovisuelle, auch hat sie auch im Fernsehen gearbeitet und in diesem audiovisuellen Bereich arbeitet sie auch. Sie, sie hat das Glück, teilzunehmen bei der Universidad Tahuantinsuyo. Das ist von der Inca Huáscar Choquehuanca gegründet. Das ist die gleiche Person, die auch die Huifala, die Flagge, das kann man auch später erklären, was das ist. Die Flagge von. Hast du eine Huifala in der Nähe? Tu Huifala? Tu Huifala? Ich werde dann später erklären, was die Bifala ist. Diese Inka Huáscar Choquehuanca hat dann in 1983 eine Thesis an dieser Universität äh, gestellt mit 400 Seiten, wo er gesammelt hat, alle Kenntnisse von den Eltern und von den alten Personen, die von der Kultur Quechua und Aymara ähm, irgendwie in den Traditionen und nur mündlich übertragen worden sind. Und sie hat dann zum Schluss noch gesagt, äh, es ist gerade genau in audiovisuell auch Studium noch tätig. Continúa, por favor, Omar. Bueno, pues y a raíz de esos estudios es que yo me acerco y realmente comprendo, ¿no? Entro en un estado de introspección y comprendo que la sabiduría de los abuelos obviamente no se puede escribir en libros, sino se lleva en la práctica, se lleva a través de la lectura de la naturaleza y de, bueno, ese estado de introspección te lleva a entender que uno es parte del todo, ¿no? Y los aportes y todo lo que hace el ser humano en sí, el modo de organización social, inclusive agrícola, depende también de la observación y del respeto al entorno, ¿no? Entonces, nosotros nos ocupamos un poco de sistematizar los saberes ancestrales y entramos en cuenta que, bueno, pues en la agricultura se utiliza realmente actualmente el calendario de lunar, ¿no? Que son de 13 meses, 28 días y un día dedicado para el Padre Sol, ¿no? Y estas fiestas en la actualidad se han, bueno, en realidad no son fiestas, sino son festividades rituales que son una interrelación con nuestros seres tutelares, ¿no? Con las montañas, con el cosmos y básicamente de eso se trataba, de reconstituir los saberes ancestrales justamente para estos tiempos. Por ejemplo, en Bolivia, en este momento estamos en inflación, no tenemos gas, no hay movilidad para desplazarse de un lugar al otro, siendo que somos como
nos dicen subdesarrollados, pero tenemos todos los pisos ecológicos actualmente, ¿no? Y pues esta sabiduría, esta pedagogía que yo le llamo, que he intentado como simbolizar a través de la cana huipala, de esa huipala con un negro en el centro, que básicamente va dirigido a la reconstitución de estos saberes ancestrales para aplicarlos en estos tiempos. Em, no sé si quieres traducir hasta ahí Sí, te traduzco, te traduzco. Also, nach diesen Studien in dieser Universität Tahuantinsuyo, hat sie in eine Phase gekommen, wo sie eine Introspektion, kann man sagen, also eine Untersuchung in sich selbst, Introspektion, also wie man das sagt. Also wenn man auf sich selbst schaut und nicht nur sich selbst, sondern ihre eigene Identität, Kultur. Und dann hat sie dann verstanden, dass dieses Wissen von den Eltern kann man nicht genau von den Büchern lernen oder findet man nicht in Büchern, sondern das muss man dann viel an die Natur schauen und an der Natur, von der Natur das lesen. Und auch geht viel mehr um die Praxis. Es geht nicht nur um Bücher lesen, sondern es geht um in der Praxis zu verstehen, mit Respekt zu der Umgebung zu gehen, also zu der Natur. Und das ist genau, was diese ancestrale Wissen dann übertragen haben, so mündlich. Und zum Beispiel hat sie gesagt, dass in Bolivien in ihrer Kultur auch von diesem Wissen, haben sie die Mondkalender eigentlich genommen für ihre Rituale, die 13 Monate. Und alle diese Ritualen eben kann man nur so wirklich wahrnehmen, wenn man in der Praxis dann anwendet. Und sie hat gerade auch erwähnt, dass in Bolivien eine Inflation gibt. Inflation, no, das ist nicht Inflation, das ist Finnisch, Deutsch. Wie sagt man Inflation auf Deutsch? Also, das ist vielleicht, ja. Aber in Bolivien ist gerade genau sehr schlimm, deswegen haben sie Probleme, so wie das, was sie gestern erlebt hat, eben, dass sie keine Benzin hatten und sie konnten nicht nach Hause kommen, um sich online zu verbinden, zum Beispiel, ne? Weil die Schlangen an den Tankstelle so lang waren. Und sie meint, alle diese Probleme sind eigentlich Nachfolgen von diesem Missverständnis, was eigentlich die Eltern eigentlich übertragen wollten und nicht geschafft haben, weil es sind letztendlich ökologische Probleme, die sonst lösbar gewesen sind, wenn wir mehr an die Natur geschaut hätten. Und das ist was auch sie, was in ihre Bifala-Symbol sie auch irgendwie übermitteln will, aber das wird sie wahrscheinlich noch klären, was diese Cana Bifala ist. Voy a enseñar una Bifala que tenemos aquí chiquita para que entiendan lo de la Bifala. Was César gerade zeigt, ist genau, was erwähnt worden ist. Die Wifala, wir haben eigentlich auch als Flag wie gestern gesehen. Le puedo dar a todos para que la pasen. Aha. Es ist eine Flag, oder vielleicht kannst du gleich erklären, was die Wifala und was die Cana Wifala sind. Puedes explicar a lo mejor por ti misma para escucharlo qué significa la Wifala y la Cana Wifala. Y te traduzco también. Están viendo entre medias el dibujo de la Wifala las personas. como mi mentor fue Inca Huasca Choquehuanca, quien reconstituyó esta huipala, él decía, ¿no?, que la huipala nace del cruce de la huipala hembra, que está en horizontal, cuando se junta con la huipala macho, entonces forman esa estructura y esa cantidad de cuadraditos, ¿no? Que básicamente representan la vida misma, ¿no? En un sistema musical, por ejemplo, puedes crear música con esos colores. Cada color que representa una vibración y una hayu, digamos, ¿no? A un ser existente en el planeta Tierra. Entonces, la huipala representa espiritualmente la unión de todo, del cosmos, ¿no? Pero políticamente representa la liberación, digamos, de los estados coloniales, ¿no? Porque se dice que con las banderas te invaden, que los bandidos van y saquean naciones e implantan sus banderas y en contraposición nace la huipala, que es como un símbolo de resistencia
pero que no se equipara a la huipala porque no está haciendo invadir, sino todo lo contrario, es en defensa de lo que, de tus abuelos, ¿no? De la tierra de donde siempre hemos estado nosotros, de los cobrizos, de la tierra del cobre. Entonces, políticamente nace la huipala como, también hay un libro escrito por Inca Huáscar Choquehuanca que se titula La Huipala Guerrera, y él también explica que hubieron muchos también levantamientos violentos en contra de muchos invasores que estaban violando mujeres, saqueando. Entonces, la Huipala también encabezó esos levantamientos como de Bartolina Sisa, Tupac Katari, ¿no? Damaso Katari. Entonces, esta Huipala, este emblema ha sido realmente rescatado de emblemas que utilizaban las autoridades ancestralmente en el Tahuantinsuyo, ¿no? Pero en la actualidad, esta huipala también, al ser reconocida por el Estado boliviano, se convierte también en un símbolo capitalista, ¿no? Que a nombre de la huipala, no sé si escuchan las noticias en Bolivia, pero necesitamos dólares, oro para tener dólares. Entonces se está destruyendo todas las áreas protegidas y todos los ríos paradisíacos. Se está contaminando con mercurio para cumplir esa meta de tener esas reservas de oro a cambio de dólares, ¿no? Entonces, esta cana huipala, que tiene negro al centro, justamente va en contra de esa angurria que ha despertado entre los hermanos, ¿no? De antes querer liberarse, pero liberarse ¿para qué? Para ser un capitalista más. Entonces, esta huipala va cuestionando precisamente la actitud de muchos hermanos que han empezado a capitalizar esta huipala, que se la conoce a nivel mundial, que su autor ha dicho que esto representa para todo el mundo, para todas esas personas que quieren autogobierno y quieren dejar de ser dominados por el sistema capitalista, ¿no? En sí, su autor ha creado esa huipala como un símbolo de liberación. A diferencia de la cana huipala, que es ya una mirada más femenina como la mía, que es de respeto hacia la vida, y de rescate a los saberes ancestrales y de realmente no estar en desmedro de la naturaleza, sino más bien hacer combatir esta inflación. Por ejemplo, ¿qué podríamos aplicar de los saberes ancestrales en este momento? Podemos aplicar el trueque, el intercambio de bienes, saberes y servicios que se lo hacían en el Tahuantinsuyo, ¿no? Y es un modelo de economía justa, sin dinero, sin intermediarios, ¿no? Sin impuestos. Plantear también modelos de economía justas que se aplicaban en la ancestralidad. Eso básicamente vendría a representar lo que yo estoy planteando en la pedagogía de la cana huipala, a diferencia de la huipala que era de mi mentor, que lamentablemente como los tiempos cambian, las generaciones cambian y las personas también cambian, también podemos ir transformando estos símbolos, ¿no? Y bueno, mi propuesta va desde el lado femenino como una observación también que nosotros podemos ir en contra de todo esto si logramos autogobernarnos, es decir, cultivar nuestros propios alimentos y administrar nuestro territorio y hacer que las transnacionales abandonen nuestras tierras, ¿no? Esa básicamente es nuestra lucha. Ok, te traduzco. Entonces, Sie hat ein bisschen uns erklärt, was diese Wifala bedeutet und was auch eine neue Version eigentlich kommt, diese Ikana Wifala. Die ist eigentlich, was ihr gesehen habt, ähnlich, aber mit einer Streife, mit einer schwarzen Streife statt die weiße Streife. Genau. Von der Wifala, das ihr gesehen habt, es ist eigentlich auch von ihrer Lehrer quasi, der Inka Huáscar Choquehuanca, auch quasi präsentiert offiziell, wo man sagt, das ist die Mischung von die weibliche Wifala und die männliche Wifala, also als Dualität. Und diese Wifala trägt in sich mehrere Bedeutungen. Es ist auch, wenn ihr das Buch gesehen habt, so die Natur, wo die Regenbogen zusammenkommen. Es ist ein Symbol für das Leben. Es ist auch ein Symbol, woraus man auch sogar Musik lernen kann und Tonen, genauso wie César eigentlich gestern erklärt hat. Es ist auch
hält in sich auch den Spirit von den Eltern und auch nicht nur die in der Vergangenheit, sondern die am besten noch immer sind, sondern quasi die Gottheiten, die herum noch da leben, in eine andere Dimension. Und es ist auch ein Symbol für die Freiheit es ist eigentlich ist ein Symbol entstanden gegen das Kolonialismus, weil sie hat gemeint, die Flaggen normalerweise von Kolonialmächten sind mit einer Flagge gekommen, um eine Unterdrückung zu führen in andere Länder, so wie in Bolivien, Peru, Lateinamerika und auch immer wo Kolonialismus stattgefunden hat. Und genau diese Flagge, die Wifala, ist eine Antithesis, quasi das Gegenteil, weil sie wollte sich befreien von dieser kolonialen Macht. Und ähm, sogar diese Inca Huasca Chuquehuanca hat das erklärt und hat die Wifala als Symbol für den Widerstand der indigenen Völker, als eine kämpferische Flagge präsentiert. Und was aber dann auch in der Vergangenheit äh, berühmte und sehr wichtige Persönlichkeiten, so wie Bartolina Sisa und Tupac Katari, die sind die Revolutionäre in Bolivien, so wie quasi Helden, weil sie auch gegen den Kolonialismus gekämpft haben, wurde auch verwendet von ihnen für diese Freiheitsbewegung in Bolivien, damals gegen die spanische Kolonialisation, Invasion. Und leider ist dieses Symbol, was früher so gedacht gewesen ist, dass es eine Befreiungssymbol ist, es hat sich verwandelt in ein kapitalistisches Symbol, die Politiker heute benutzt haben. Und sie meint, es ist eine kapitalistische quasi jetzt mehr Ausdruck, weil gerade in dem System, wo sie sind und wo die Bifala auch neben den Politikern stehen, müssen sie ein Ziel folgen, und das sagen die Politiker in Bolivien, ihre Dollars, Reserven irgendwie wieder zu gut stellen. Also, sie haben zu wenig Dollars anscheinend und dann müssen sie Gold kaufen und dafür diese Gold kaufen müssen Merkur nutzen und da kommt dazu diese Umweltverschmutzung dadurch, dass sie diese Minen dann dieser Prozess von Gold zu nehmen, dann nur Schmutz bringt. Und sie hat selbst eine neue, deswegen meint sie identifiziert sich nicht mehr mit diesem Symbol von dem Wifala, die früher obwohl gut gedacht hat, in einem guten Sinne von dieser Lehrer in Huáscar Choquehuanca, sondern sie hat eine neue Initiative mit einem neuen Symbol, und das ist die Cana Wifala, das, was ich gesagt habe, dass statt diese weiße Streife eine schwarze Streife, kannst du das suchen, damit ich das zeigen kann, also das ist dann ein neues Symbol, Cana Wifala, para enseñar, la suya, la de ella. Das ist für sie eine weibliche Version, da wo mehr Ausgleich gibt zwischen dieser Dualität von Männern und Frauen, wo mehr auch ein Modell für einen so Austausch geben kann. Öffnet sich auch nicht nur in eine Ebene von Menschen, sondern für sie dieses Symbol, wo sie sich mehr identifiziert, diese Kana Wifala, es ist öffnet eine Tür, um ein neue gerechtiges System zu haben, wo das Leben mehr respektiert wird, wo mehr Gerechtigkeit gibt, wo zum Beispiel auch es wenn man in den Wirtschaftssystem nutzt, mehr dieses Austausch fördert, also Austauschstrecke, ich weiß nicht, wie das man sagen kann, Strecke mit der Stadt, meint sie, statt nur mit Geld zu nutzen, sondern zu sagen, ich gebe dir
äh, diese Sache und du gibst mir dafür was anderes, die dir übrig bleibt. Und könnte es funktionieren, so wie früher funktioniert hat, meint sie. Das ist auch eine Initiative für den Selbst, Autogobierno, wie sagt man? Selbstregierung, ne? Selbstbestimmtheit, ja. Und die Völker das selbst bestimmen können für sich selbst, für ihre Zukunft. Genau. Und jetzt zeigen wir die Kana Wifala, was sie redet. Das ist genau der Unterschied mit den anderen Wifala. Und das ist die Initiative und sie fördert dieses Symbol gerade als wieder ein neues rettende Symbol für ihre Kultur und für ihre Sinne von Gerechtigkeit. Estamos enseñando la cana wifala para que entiendan la diferencia con la otra. Sigue, Perfecto. continúa, por favor. Bueno, pues la Cana Huipala es un llamado a la revolución de la conciencia para precisamente liberarnos, ¿no? Desde el sistema educativo que nos imponen de cómo tenemos que vestir, dónde tenemos que trabajar, cómo tenemos que construir nuestra vida, ¿no? Todos esos protocolos a seguir que están impuestos en realidad y nosotros realmente con la Cana Huipala queremos hacer esta revolución de la conciencia y de una vez, por lo menos aquí en Bolivia, que tenemos todos los pisos ecológicos, ahora el capitalismo chino, ruso y bueno, las grandes potencias están saqueando nuestras tierras raras, ¿no? Irán está exportando tierras raras, tenemos Rosatom, la presencia de Rosatom aquí en el Alto, también con el estudio del uranio y también los chinos y alemanes están también con esto del litio, ¿no? Entonces es un tema urgente de un llamado a la acción. Primero a despertar a la conciencia y luego es a la acción porque todo lo que tenemos es producto de una evolución geológica de miles de años, ¿no? No es algo de la noche a la mañana. Por eso estas tierras siempre eran conocidas como las tierras de los minerales, del oricalco, del cobre, ¿no? Antes de, de los españoles habían venido ya los ingleses, los árabes, los chinos. Muchos siempre han saqueado de estas tierras estos minerales, ¿no? Y ahora lo continúan haciendo, pero de un nivel, a un nivel muy, muy invasivo, ¿no? Entonces, la Cana Huipala es ese llamado a la conciencia de estas nuevas generaciones de que preservemos lo que nos ha regalado la Madre Tierra y que practiquemos realmente la reciprocidad, ¿no? En la medida en la que nosotros se de un ecosistema, en esa misma medida nosotros vamos a hacer que este sistema funcione bien, ¿no? La larva y realmente volver a ser curadores, ¿no? Curadores de vida, como eran los abuelos. Aquí hay una palabra que se utiliza mucho, coya, por ejemplo, muchos lo utilizaban despectivamente, pero ser coyanas, venir del Collasuyo, es venir de esta tierra donde se produce medicina, porque gracias a todos esos pisos ecológicos podemos tener la medicina que tenemos hoy en día, ¿no? La Amazonía realmente es de nuestro boticario, donde tenemos árboles abuelos de 500 años, tenemos ríos con aguas termales que curan el cáncer, que justamente esos ríos producen esa temperatura de calor con ese nivel de radiación que pueden llegar a curar el cáncer, ¿no? Y lamentablemente todas estas hermosas áreas tienen uranio y tienen esas tierras raras que necesitan esas potencias, ¿no? Nuestras materias primas. Y esta Canahuipala precisamente es un llamado a esa revolución porque, de la conciencia, pero también porque en el camino han fallecido el mentor, mi mentor Inca Huáscar Choquehuanca y muchos otros que resguardaban al Tahuantinsuyo y a la naturaleza misma, como el hermano Johnny Kane Ledesma, han fallecido en estos últimos 4 años y yo como que he recibido un legado de tanto conocimiento, me siento en la responsabilidad de continuar, pero también de dar un giro
de percepción, porque ahora ya no estamos en la lucha de agarrar un poder, el poder del Estado colonial, que es lo mismo que nada, que uno al ingresar al Estado colonial te conviertes en otro sirviente de las transnacionales, ¿no? Entonces la Cana Huipala va en pro del autogobierno, de abandonar más bien el Estado, porque los Estados solamente sirven para invadir naciones, legalizar lo ilegal y fortalecer y acomodar más bien a las transnacionales, ¿no? Y básicamente de eso se trata la Canahuipala en esencia. Cada persona que quiera cuidar su territorio puede aportarla y creo que somos una familia en el mundo, ¿no? De seres que han despertado ante la conciencia y todo eso que nos hacen pensar que es necesario. Siempre nos crean necesidades que realmente no son nuestras, ¿no? Nos inventan necesidades de consumo, de ideal de cómo uno debe ser, ideales de belleza, ¿no? De estética. Y la Cana Huipala va en contra de eso, sino más bien de asumirte tú tal como eres, y reconocerte en el valor que tienes, ¿no? No, no contradecir la naturaleza, ¿no? Sino aceptarse uno mismo, ver dónde está y desde donde estemos, cada uno puede asumir también su pequeña lucha. Eso básicamente se trataría la pedagogía de la Cana Huipala. Okay, te traduzco. Also die Sí, Jomar hat jetzt ein bisschen mehr vertieft in den Konzept von der Kana-Wipfala, was wir gerade gesehen haben. Ähm, Sie hat gemeint, es ist eine, eine Symbol oder trägt in sich den Sinn, unser Bewusstsein zu aufwachen. Damit meint sie also befreien, dieses Bewusstsein befreien oder aufwachen in den Sinn, dass was das Schulsystem oder das Bildungssystem, was uns geprägt haben, eigentlich uns eigentlich mehr uns begrenzt haben. Und genau von dieser Begrenzung, meint sie, sollten wir uns befreien. Und es ist der erste Schritt, genau dieses Bewusstsein, dass wir quasi eine Programmierung bekommen haben durch das Bildungssystem. Und erst dann danach kann man einen zweiten Schritt machen, das ist dann die Aktion. Das ist nämlich auch der Sinn von diesem Kala Wifala, einen Ruf zu der Aktion, wenn man schon diese Bewusstsein geschafft hat, um genau in der Sinn, was zum Beispiel die Extraktivismus dagegen zu stellen. Und sie hat gerade gesagt, in Bolivien sind gerade so industrielle Mächte aus China, aus Russland, die gerade kämpfen und haben schon geschafft, wie sagt man, diese komische Erde, sagt man, oder die seltene Erde zu bekommen, dass auch nicht nur diese seltene Erde, sondern auch das Uranium und das Lithium sind gerade auf Interesse in politischer Ebene von Bolivien und von der Natur zu extrahieren. Und genau dagegen stellt sie sich mit diesem Symbol, wenn man schon bewusst ist, was wichtig ist, weil die neuen Generationen sollten eigentlich verstehen, dass das Wichtigste ist, diese Ressourcen zu behalten und nicht einfach so vergeben. Und es gibt ein Ökosystem, ein ökologisches System, das im Hintergrund läuft und das haben gut diese ältere Medizinmänner, Medizinfrauen schon bewusst, dass, äh, dass, dass diese Medizin nur zu behalten ist, weil diese Medizin genau in diesen Bäumen, in diesen Pflanzen sind. Sie hat gleich gesagt, dass die Amazonas die größte Apotheke der Welt ist und deswegen muss geschützt werden. Und es geht genau darum, diese Ressourcen zu behalten, weil da unsere Rettung ist. Sie hat auch gemeint, in Bolivien gibt es sogar Flüsse oder thermische Wasser,
wo man sich von den Krebs sich heilen kann, weil die genaue Temperatur hat und die genaue Komposition von Mineralen. Und genau dieses Symbol von der Cannabifala enthält sich diese alle Prinzipien von Respekt mit der Natur und harmonischen Umgang mit der Natur zu gehen. Und das aktuelle System, hat sie gemeint, gibt uns, lasst uns glauben, dass wir konsumieren brauchen. Sie geben uns ein Modell von Schönheiten, von ästhetisch, wie wir aussehen wollen. Und das ist Teil von dieser Programmierung, wo wir alle Opfer gewesen sind. Und sie will mit diesem Symbol und sie praktiziert dieses Selbsterkennung, wo man auf sich selbst akzeptiert, wie man ist. Und erst wenn das passiert, kann man einen Beitrag geben zu dieser Welt. Es ist für sie eine Schade, dass die Personen, die ganz am Anfang diese Wifalas erfunden haben, schon gestorben sind. Der Inka Huáscar hat sie erwähnt und Johnny Kane Ledesa hat auch sie erwähnt als zwei wichtige Mentoren von ihr. Und sie fühlt sich in die Verantwortung, ihre Arbeit weiterzumachen. Sie schaut nicht woanders, weil sie fühlt sich verantwortlich für diese Botschaft. Und nicht nur das, sondern sie will das irgendwie für die neue Generation eine neue Perspektive geben. Deswegen hat sie dieses Symbol, nicht nur sie, sondern in ihrem Kollektiv, ähm, als Symbol für diesen Kampf präsentiert. Und vor allem zum Schluss hat sie gesagt, dass diese transnationale Mächte müssen gekämpft werden. Yomar, yo creo que muchos aquí están muy curiosos de hacerte preguntas y en ese aspecto, como es un diálogo, pueda responder. Así que vamos a dar paso de una vez a las preguntas y seguramente de ahí van a ser más interesantes. Also, ich habe gerade gesagt, dass wir dann gleich in den Fragenrunden stellen, weil es geht um ein Gespräch, es ist nicht eine Präsentation, ein Vortrag, sondern es ist eigentlich ein Gespräch. Falls jemand Fragen hat, dann bitte hier kommen, damit sie gut hören kann. Ich will gleich anfangen mit einer Frage. Quiero empezar yo con una pregunta, Yomar, y quería que en un breve resumen nos cuentes la historia de tu familia y cómo así en ti también, o sea, no toda la historia, sino cómo llegó a ti ese, ese sentimiento o lo que tú mismo has dicho como autorreconocimiento, si también por parte de la familia te, te llega. Me traduzco en mismo ratito. Also ich habe Sie gefragt, gerade ob Sie uns erzählen kann, weil ich weiß, Ihr Hintergrund von Ihrer Familie sehr stark ist, damit wir auch verstehen, warum Sie nicht nur von dieser Universität de Tahuantinsuyo reden kann, sondern auch von Ihrer Familie, weil sie eine starke Verbindung hat auch in in Blut. Por favor, Yomar. Bueno, desde niña yo siempre tuve sospechas de algo porque tenía sueños muy reales, ¿no? A veces podía como predecir lo que iba a suceder y siempre le preguntaba, mami, ¿por qué somos así? Y me decía ella, porque somos brujas, nada más, ¿no? Pero cuando yo protagonizo a Bartolina Sisa el 2006, eso me lleva a conocer a Inca Huasca Choquehuanca personalmente, mediante una entrevista para el documental. Y es ahí cuando yo conozco su universidad, Universidad Tahuantinsuyo, ubicada en el Alto. Yo quería estudiar historia eh, y cuando voy a su universidad él me explica que tiene 7 materias, o sea, 7 carreras, pero todas dirigidas al indianismo, ¿no? Y me explica que su carrera reciente es teología y filosofía andina y me lee las materias, el pensum, y en el pensum decía Pacha, pedagogía de la montaña, decía Uyuwiris, y Inca me dice, esta carrera es para ti, ¿no? Cuando yo ingreso a la carrera conozco muchas personas mayores, yo era la menor, debí tener como 25 años, y todos tenían más arriba de 60 años, tenían 60, 70, 80 años.
Y ahí me doy cuenta que, bueno, todos eran como ellos dicen, ¿no? En la sabiduría ancestral se dicen los niños, los chimpuahua. Es un término que yo lo he acuñado, pero básicamente significa un niño que nace señalado. Entonces, en nuestra filosofía andina, los abuelos detectan desde el nacimiento, ¿no? Cuando uno nace con esa marca de nacimiento que puede ser unos lunares en forma de corazón, que yo tengo aquí uno grande y otro en el pie. Otro puede ser dos coronitas. En el caso, por ejemplo, de las mujeres de mi familia, son los cuatro pezones, que son como glándulas mamarias también, que, bueno, esto está escrito en crónicas inclusive, inclusive en la Inquisición, ¿no? Se quemaban a mujeres con cuatro, tres pezones, cinco o seis, que decían que era para alimentar al diablo, pero más bien para nosotros eso significa que nosotros nacimos con nuestro gemelo incluido y por eso tenemos una misión de vida, ¿no? Y hasta no encontrar esa misión, a veces estamos en esa búsqueda, en esa etapa de introspección. Entonces, para mí, estudiar en la Universidad Tahuantinsuyo fue reconocerme y reencontrarme a mí misma. Y Inca Huáscar Choquehuanca fue de los únicos hombres no machistas que me dio mi poder, ¿no? Me dijo, tú eres amauta, tú has nacido para ser amauta, tú puedes hacer eso. Inclusive él vio mi me autorizó, me dice, él me dijo, tú eres una constante y Perdón, Yomar, con misma. se cortó la conexión un poquito. Dijiste que el Inca Huaycachuquehuanca vio, ¿qué? ¿Qué vio? Ahí se cortó justo cuando dijiste que él vio. Yo que me dio un lugar en la sociedad. Por ejemplo, cuando yo iba a eventos especiales, yo iba como ñusta, ¿no? Como la ñusta del Tahuantinsuyo. Entonces, en la universidad, a diferencia, digamos, de la sociedad en común, se le da mucha importancia a la mujer y al poder de la mujer también que tiene, ¿no? Por ejemplo, en los rituales es esencial la presencia y la mano de la mujer, ¿no? Se prioriza que la mujer haga muchas actividades. Entonces, conociendo la Universidad Tahuantinsuyo, yo creo que también me empoderé como mujer, también reconociendo quién era a través de los amautas, que en realidad es así en el amautismo. Tú no te puedes decir yo soy el elegido o yo nací con seña o yo soy amauta. El otro te tiene que decir viendo lo que haces y viendo tus capacidades, ¿no? Y en la Universidad Tahuantinsuyo, que estuve 5 años con los abuelos, eh, Hagamos una sí, pausa. ellos me reconocieron y me dijeron, este es tu camino, este es tu sarao. Ok, hacemos una pausa allí. Está igual, está fallando la conexión. Y básicamente, sí, Sí. Te traduzco, Yomar, disculpa. Also, nach der Frage, was ich gestellt habe, sagt sie, ähm, schon seit sie ein Kind ist, hat ihre Mutter ihr gesagt, dass ja, ihre Mutter hat ihr gesagt, ja, wir sind so wie Brücher, Hexen, genau, Hexen, weil sie hat diese Fähigkeit gehabt, auch vorher zu sagen, was passieren kann. Sie hat ihre Mutter gefragt, warum können wir das? Und die Mutter hat gesagt, weil wir Hexe sind, sie gesagt. Sie, Hexe? Erzähle. Also, ja, ja, okay, okay. Aber eigentlich, sie hat gemeint, in der Vergangenheit wurden diese Hexen verbrannt. Und dann ist schon, dann sie sind schon die Hexen. Nein, in Amerika, die Institution war sehr stark. Die Und dann Inquisition, alle die Frauen, Menschen, die ein bisschen nicht mit der katholischen Kirche in Einklang waren, die wurden sofort abgesetzt. das ist ja hier auch passiert. Das ist von Europa aus. Ja, ja, von Europa und Ja, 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 aber Nein, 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 nein. wurde von der katholischen Kirche das verbreitet. Ja, ja. Genau. Und die Leute haben das auch
wahrgenommenes böse Genau. Frauen sind. Egal, Letztendlich sind auch wenn sie Medizinfrauen waren, die sich ausgekannt haben, für diese neue koloniale Version waren sie Hexen und sie wurden verbrannt, also sie sind wie Hexen dann obwohl sie heilig behandelt. Ja, das ist die Umgang der Bedeutung. Ja, genau. Genau, sie hat dann gemeint, sie ist so aufgewachsen mit dieser Besonderheit, kann man sagen. Das hat sie aber alles dann noch verstärkt, wenn sie ihren Mentor Inka Huáscar kennengelernt hat, der genau dieser Gründer ist von dieser Universität de Tahuantinsuyo in El Alto, das war in 2006. Und dieser Mentor hat ihr erzählt als Lehrer, dass er selbst 7 Studium gehabt hat in Theologie, Philosophie, vor allem dann hat sich später in diese andinische Kosmovision spezialisiert. Und sie hat dann in diese Universität de Tahuantinsuyo bemerkt, dass sie die Jüngste war, weil alle, die dabei waren circa über 60 Jahre alt. Man muss sagen, diese Universität ist etwas Besonderes. In Bolivien gibt es nur diese Universität für Wissen von der Vergangenheit, von den Aymara, von der Kosmovision. Das ist nicht so wie eine übliche Universität hier, was wir kennen. Ja? Und in dieser Universität, wo sie studiert hat, für Jahre diese alle Geschichte und diese andere Kosmovision, eigentlich wollte sie am Anfang Geschichte lernen und dann ist sie dann dazu gekommen, mit Inka Huáscar dann von ihm zu lernen. Und selbst diese Inka Huáscar hat ihr gesagt, dass sie eine, eine Aufgabe hat. Er hat sie als Amauta sogar genannt und sie hat in der Gesellschaft präsentiert als eine Person, die diese Fähigkeit hat, Gruppen zu leiten und auch Licht zu bringen, also Kenntnisse in den Sinn, Licht in den Sinn von Klarheit. Sie erwähnt auch, dass in der Kultur von den Anden, Quechua Aymara, es gibt Personen, die mit bestimmten Zeichen geboren sind. Zum Beispiel die Muttermale, die sie hat, bestimmt im Fuß und im Nacken, hat sie gesagt. Auch es gibt Frauen, die noch nicht Plus. Also den Plus, aber nicht die ganze Plus, sondern nur da. Der Nippel. Fußwarze. Brustwarze. Nippel. Das ist Nippel, okay, genau, Nippel. Es gibt Brustwarzen. Brustwarzen, es gibt in der Kultur Frauen, die mit 4 Brustwarzen geboren sind. Und das heißt, dass diese Person in sich eine Zwillinge trägt. Und diese Personen, sie ist eine von denen, in dieser Kultur haben eine bestimmte Aufgabe. Und sie hat viele Jahre sich beschäftigt, was ihre Aufgabe ist. Und das ist für sie eine große Änderung in ihrem Leben gewesen, wenn sie diesen Mentor Inka Huáscar kennengelernt hat. Der hat gesagt, also sie hat gesagt, er ist auf keinen Fall eine von diesen Macho-Personen, die eine männliche Struktur, patriarchalische Struktur im Kopf hatte, sondern sie hat sich gefühlt von ihm aufgehoben und sie wurde präsentiert sogar als Nusta. Nusta ist eine Persönlichkeit, eine feminine Persönlichkeit in den Quechua-Gesellschaft, die eigentlich neben den Inka immer gewesen sind, die Frauen, die neben den Inka quasi als Gleichstellung und gleichem Niveau gewesen sind. Und seitdem dann hat sie sich mehr empowered gefühlt von dieser Anerkennung, dass sie von diesen älteren Personen bekommen hat.
si meint eine Amauta oder so einen Leiter in der Kultur kann nicht von sich selbst sagen, dass sie eine Leiter ist oder ein Amauta, sondern das dürfen nur andere von ihr sagen. Und dann ist ihre Aufgabe, dann zu finden, was mit dieser Anerkennung zu machen, was ihre Aufgabe ist. Und ja, das ist alles. Estamos todavía en la ronda de preguntas. Yomar, voy a preguntar si alguien más quiere una pregunta y con eso terminaríamos, ¿sí? Also, hat noch jemand eine Frage? Sí, Yomar. So. Hola, Omar. Mi nombre es Ricardo. Y Franco, es muy agradable saber que hay ese tipo también de instrucción ahí. Y ahora ahí en la universidad se habla bastante también, creo, según lo que leí, de la cosmovisión, de la filosofía andina, ¿no? ¿Y qué es lo que ahí nos puedes contar sobre eso, la filosofía existencial, por ejemplo, de la cultura aymara? Porque aquí en Europa tenemos una filosofía así lineal. Todo tiene un inicio, luego un fin, ¿no? Pero eso es relativamente nuevo. Es con la evangelización, con la cristianización, ¿no? Pero sé que en el mundo aymara hay otra filosofía, ¿no? Que es diferente aquí. ¿Podrías contarnos algo sobre eso? O sea, Sí, Espera que traigo la pregunta. perdón. Sí. Ik wollte nur fragen, das ist die Wahrnehmung der Völker hier in Europa, wie es früher war. Einmal ist verschwunden mit der Evangelisierung, mit der katholischen Kirche, mit dem Christianismus. Und in Bolivien, in der Kultur aymara, gibt es noch, es diese, wie es früher war, wie die Wahrnehmung von den Menschen damals war. Also nicht den Anfang und ein Ende, das ist eine lineare, essentielle Philosophie. Und jetzt, was ich noch erzählt, bei uns, nicht, es war noch, aber es gibt noch diese wiederholende, das ist zyklisch, das hat kein Ende. Das hätte ich gerne von dir gehört, ich war noch nie dort. Das wäre das nett. Puedes responder, Yomar. Gracias. sí, nosotros creemos en un sistema holístico, es decir, que nosotros somos parte del todo y al ser parte del todo, somos parte del sistema, digamos, ¿no? Creemos en lo cíclico, no en el principio y en el fin, y también se cree que la muerte, por ejemplo, es un estado de transición hacia un nuevo nacimiento, ¿no? Sí, nuestros tiempos son cíclicos, no existe principio ni fin. eh, y básicamente bajo esas premisas de que somos seres holísticos y creemos que somos parte del todo, se crea, ¿no? A partir de eso una organización social eh, y se forma un calendario agrícola y a partir de ese calendario agrícola que se divide en fiestas de los solsticios y los equinoccios de verano y de invierno. Se estructura una organización social que aquí se llama Ayllu, que es una comunidad, que actualmente algunas comunidades lo siguen practicando, pero ese modo de entender la vida, de que somos parte del todo, nos hace entender a que tenemos que obedecer a los ciclos del tiempo, ¿no? Y en cuanto tú obedeces a estos ciclos naturales, eres próspero en la vida porque no estás entrando en incoherencia, no te estás imponiendo, sino estás siendo parte de, ¿no? De lo holístico, del todo. Entonces, sí, nuestra filosofía es más comunitaria, pero no solamente entre humanos, sino también entre el entorno, ¿no? Algo que siempre mencionaba mi mentor es la palabra clave pacha. Pacha significa en términos físicos espacio-tiempo, ¿no? ¿Dónde estoy ahora? Entonces, en cada lugar tengo que encontrar mi horizonte, dónde estoy, qué puedo hacer aquí. Por algo los abuelos habían desarrollado en la agricultura, en la actualidad, por lo menos en Bolivia, se han contado que todavía tenemos 2000 variedades de papa, ¿no? Entre Bolivia y Perú, ¿cuántos serán?
Entonces eso también es fruto de una organización social, de un modo de entender la vida y que sí, por ciertos dogmatismos a veces inclusive se prohibían hasta hace 20 años, ¿no? Hacer rituales en los solsticios y en los equinoccios que realmente son coherentes, ¿no? Por ejemplo, aquí en diciembre nosotros celebramos el solsticio de verano, que está dedicado a la energía femenina, precisamente a mi linaje, ¿no? Mi linaje, yo les mencionaba que desde mi abuela nosotros tenemos 4, 5, 6 pezones, mi sobrina, mi hermana, mi mamá, y nosotras tenemos el don de poder sembrar. Cuando yo pongo alguna semilla, brota, brota, y brota bien. La casa está llena de plantas porque mi mamá también tiene ese don, ¿no? Esa mano. Cuando vas a un lugar vacío, todo se llena porque tú tienes esa como esa energía de la atracción, ¿no? Entonces, el modo de ver la vida nuestra es holística, pero también de saber que cada ser es único y tiene sus potencialidades. El descubrir las potencialidades de cada uno y cómo podemos aportar a través de ello a la sociedad. Básicamente, eso es como si nosotros nos podemos a pensar, no nos encajamos en un grupo, sino realmente nos sentimos autorrealizados, ¿no? Cuando descubrimos nuestros dones y nuestras potencialidades. Básicamente de eso se trata la filosofía andina, ¿no? De hacer una lectura de la realidad. Y bueno, pues sí, realmente el calendario gregoriano y todo lo que llevamos ahora son imposiciones, pero nosotros, nuestra organización social siempre fue en torno a los equinoccios y solsticios, ¿no? Al calendario agrícola y a tomar en cuenta que todo es cíclico. Ok, entonces traduzco y con eso vamos a terminar también, Omar. Bueno, vamos a lo mejor una despedida después, pero traduzco primero la respuesta. Also, sie hat dann gesagt, dass es eine, es ist eine, Sie sehen das, dass wir holistische Wesen sind, also dass wir Teil von einem Ganzen sind. Und es ist für sie in dieser Philosophie und das Verstehen von Leben, es gibt nicht einen Anfang und ein Ende, sondern sie glauben diese Zyklen. Das Sterben selbst ist für sie eine Transition, weil das bringt eine neue, die Chance, neu zu geboren werden oder neu zu existieren. Diese ganze Verständnis von der Welt und vom Leben, es hat zu tun mit auch die gesellschaftliche Organisation, wo sie eben von diesen Zyklen lernen mit den Zyklen von der Natur zu leben. Somit ist diese Landwirtschaftskalender mit den Sonnenwende, mit den Äquinoxen, Sonnenwende, Äquinoxus, Sonnenwende verbunden. Es ist das Ziel der Mensch zu verstehen, dass wir mehr profitieren können, wenn wir diese Zyklus der Natur folgen. Somit in der andinischen Kosmovision, in der andinischen Philosophie gab es eine kleine Zelle quasi, die heißt Aiju, wo die Menschen auch für gemeinsame Arbeit zusammengekommen sind und sich mitgeholfen haben, weil das Verständnis von ihrer Kultur ist mehr kommunitär, in Gemeinschaft die Probleme zu kämpfen. Sie hat erwähnt, dass, weil davor sie gesagt hat, von dieser Brustwarzen,
dass nicht nur sie das hat, sondern ihre Familie, ihre Großmutter auch und die Mutter 5 oder 6 Kurzweisungen gehabt haben. Und das Besondere, was passiert von ihnen, ist, dass zum Beispiel, wenn sie Samen bekommen und sie das pflanzen, es funktioniert immer. Also sie haben diese, ihre Familie, die Frauen haben diese Gabe, dass jede Samen, die sie pflanzen, pflanzen werden und wachsen werden. Aber trotzdem sagt sie, dass sie müssen aber den Botschaft geben, dass jede Person eigene Potenzial hat. Und diese andinische Philosophie, eigentlich geht es darum, dass wir uns selbst verwirklichen mit unseren eigenen Fähigkeiten. Und das ist alles. Ja. Muy bien, yo creo que sí te he traducido todo, Yomar. Están aquí muy impresionados de lo que cuentas de las marcas que hay en tu familia, de las mujeres. Y bueno, Gibson and Anne Frank. ¿Cómo fue? Okay. Also, Die Kosmovision, der Ursprung der Welt, es ist ähnlich wie die Griechen, die bei den Griechen die Welt genannt waren. Ich bin selber in Aibara. Und dann gibt es es ist ähnlich wie die griechische Mythologie. Ja, es ist ähnlich. Also, ich würde dann schon abschließen. Gracias, Yomar, por tu participación. Si alguien tiene aquí más interés, le voy a pasar tu correo a lo mejor. ¿Te parece bien? Si quieres despedirte, por favor. Claro. Bueno, pues agradecer por la atención y pedir que sean el eco, ¿no?, de esta resistencia que queremos hacer aquí en Bolivia ante el saqueo sistemático de las materias primas. Bueno, pues sí, gracias por la invitación. Yo siempre feliz para mí esto es una misión de vida, reproducir lo que alguna vez mis mentores han cultivado en mí. Para mí es un gusto compartir los conocimientos que alguna vez he logrado adquirir a través de la transmisión oral, y pues agradecida y presta a cualquier convocatoria. Muchas gracias, saludos desde La Paz, desde Luchumachi, desde La Paz, Bolivia, desde Coroico. Les envío un gran saludo. Gracias, Yomar.